Abantu bakumvezo oko bejongene nengxaki yamanzi mvanje kwaye ayikalungiseki nangoku. Elikomkhulu kunye noluntu lwalapha bavakalise imibe eliqela ngethuba befaka nemilomo nosekela mphathiswa. Into anosinceda ngazo enoqala ngayo ngamanzi apha eMvezo. Asinawo amanzi. Eyesibini indlela. Khona ngoku kwizikhukhula indlela izindonga. Akukho nokuba imoto ihamba kanjani. Izindonga mpela kuphantsi uba ibizindonga kakade. Okwesithathu ibe ngamasimi for ulinyelo. Amasimi ahlinyelwanga abiwa ungabakabiwanga. Njengangoko ke nomphathiswa athi uzofuna ubona indlela ahambe ngayo uzodlula amasimini abiweyo angalinywanga. Umvezo ludondolo was identified department uba ibe yi-comprehensive rural development site. Isebe lithi liza kubancedisa abahlali ukulima umhlaba. Ezigadi zasemakhaya xa zibiyiwe eyona ngxaki ukulungisa umhlaba ukufanele oko nezixhobo zokulima, kubekho nengxaki yamanzi okunkcenkceshela nokusetyenziswa ngabahlali. Sigqiba ekutheni ke kunjengoba kuzawuba khona ibhajethi kufanelekile uba sibabonelele ngamabhoholi. Ikomkhulu lakumvezo lizame imali efikelela kwikhulu lamawaka eerandi elithe layisebenzisa ekuthengeni imbewu kunye nezibulali zinambuzane. Kodwa lithi liliphosile ixesha lokulima nonyaka nje.